Исак школа, 10-тӥ класс. Ӵапак татын дышетске «Серектом, бӧрдом, кырӟаса вералом» проектлэн авторез Андрей Лебедев. Одӥг пол мон ветлӥ Ушур гуртэ, отысь пияшез армие келямы. Кырӟамзэ пересьёслэсь кылӥ, но кытысь но сое ӧй на кылы. Тӥни соин люканы кутски гуръёссэс, кырӟанъёссэс. Пияшлэсь мылкыдзэ лӧпкытӥз гинэ дышетӥсез Татьяна Захарова. Табере проектын 30 котыр Исакысь но бускель гуртъёсысь кырӟанъёс. Татьяна Захарова 80-тӥ аръёсы дышетскисьёсыныз ӵош та выллем ӵектос борды басьтӥськылӥз ни вал. Соку частушкаос люказы. 350, 362-а мар-а вал соос. Татын ми 370 ещё. 370 частушка татын люкамын. Тани, например, «Ой, гуртэм, гуртам, вордскем гуртам, капчи улонэ мынам, газ но, ву но пыртэмын, ыж но, скал но вузамын». Табере Исак школаын туж дуно материал люкамын шуимы ке, ум янгышалэ. Туала улон сярысь верась частушкаос но вашкала вакыт йылолъёсысь гуръёс. Берытскозы на соос туннэ нуналэ — секыт юан. Ум быдэс малпасько. Ваньмызлэсь. Малы? Куд-огез, может, да. Кузь огрязъёсын кутӥсько, соос, может быть, берытскозы. А озьы кырӟанъёс уз. Исак школаын чакласа потӥзы ни, люкам кырӟанъёсы но частушкаосы пӧлысь туж уноез одӥг кырӟан бичетъёсы но сюремын ӧвӧл. Нош уж азьпалан трос на. Андрей но, солэн дышетӥсез но ӵектос бордын ужзэс азьланьтыны малпало. Табере удмурт кырӟанъёсын ӵош гожтозы на ӟучъёссэ. Кылъёсыз сэрен тодӥськод на Катюшаедлэсь? А ма сэрен ум тоды, каль дышетӥ мон сое удмурт сямен но. Бен-а? Ну, давай, оскалтом, ну-ка, кызьы кырӟаськод. Только мынам ведь голос но мар но умой ӧвӧл. Ярам, чебер-я кырӟаськод, мар тон. Сяськаяське улмо-пуно груша, шур кузя вӧлдӥськизы бусъёс. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Катюша, ӝужытэське но со ярдуръёс.